Айын кетті. Мына бұзы сауда тігі қарақолдан ақ бешіктен аңылдақтың тарташын ішінен үшеуін аттық. Бұл ақмақтар әне 10 күн ішінде 15 жыл кезесті, 15-ті. Мына үшеуін тен аттық, бұл оны бияна байландым. Көрбәс қоңыз. Бір дөөт, екі қанчық. Мына да, бұл оны, өкөсі. Бұрас. Қарақолдың ішінен ақ бешік деген жерден аттық, аңылдақтан. Мәке. Аттардың күчіменен, қашқатменен, қарагердің күчіменен жеттік, араң-араң жеттік. Бұл соғылыштарды құдам өкөзі қолап жүргеніне, 20 күніне. 20 күн болды әне. 3 күн ұда құдық. Көчі мұрда күнде құдық, тоқойға бересіп. Бір айдан бері ұлтан. Көчі құып жүріп тағы кеу ашты жылқыларды. Кәсе күнде түстірі күнісек. Күні көрді. Атчап шығадан бірді жәді, нарқы қызықтан. Бірді жәді, бұйырса. Мен әтіс қайтты. Екі күнден бері талада жатып. Мен де тартып қалады. Анаке. Құдай өкөз. Екі күнден бері, екі күн талаға жаттық. Шу қаршқыларын артынан сая түшіп жүріп. Үйге жатып, бұл құдам 4 күнден бері үйіне ар әлек. Аялы қиғыр ұршадап баш керек, бұл қаршығыр болып кәтті қаршығырдың артынан деп. Ақшы қарат, тоғы арғас жерде жатып жүрместі. Арғас жерде үйіне ар әлек, бұйырса ақтадық. Ел сүйін әт баш керек әмі, 10 күндің ішінде мен білген, 10 күндің ішінде 15-ті жеді бұлар.